Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Ha? Kok mangat-mangat awak. Awaknyan jak seumah burung garuda bak talak ubé rai. Lheueh nyan bajée peue kheun singa burak dipeugöt, peue lé singa burak peue ipeugöt keunoe. Ipeugöt bajée pramuka. Rela, rela. Peue Muzakir Manaf nyan perjuangan. Nyoe ka thon. Sawa jih. Sawa Muzakir Manaf nyan. Peue ureuëng keuramat jih. Meu ureuëng keuramat sekalipun kajak meulanggeh baiat dan sumpah, nyan hana keuramat ureuëng. Nyan bék tapeugah peue laén. Nyoe kheueh nyang lôn Teuntra-teuntra lakée tanggung jaweueb, keumudian lanjutkan perjuangan. Kon seb ngon tanggung jaweueb. Han seb ngon tanggung jaweueb tok, lakée pertanggungjawaban, tarik harta-harta nyang cok saboh sekian keturunan, kemudian lanjutkan perjuangan dengan pola revolusi. Bék lheueh jak meunyeurah, jak lakée wang kompensasi bak Indonesia. Ha, jak lakée wang kompensasi. Kon göt that malée di ateueh malée. Na ipakée urat malée awaknyan? Hana. Tapeugah rumoh geudong ka dipeurata u tanoh. Ha? Kon rumoh geudong tok nyang peurata, ideologi peurata. Ideologi Aceh Merdeka ipeurata, ipeutamong lam NKRI. Nyoe persoalan. Jadi, ketika uroe nyoe Aceh ka dalam NKRI, teuntée keubijakan huköm peue mantong nyang meungatur Aceh adalah NKRI. Jadi, bék ban lôn hana hadir bak rumoh geudong keu lôn neupeusalah. Seudangkan awaknyan ka lheueh peugah nyang keuneuk-keuneuk aksi nyan na 20 boh moto, na seukian, hana troh cit. Karena hana mungkin, karena keukuatan gob luar biasa di Aceh. Pangdam Indonesia, Polda Indonesia, u mandum konstitusi dipeukong di sinan. Tajak itu tak demo untuk taubah keubijakan nyan, nyan hana mungkin, syedara lôn. Jadi nyoe hana peureulée lôn jelaskan, karena sabe dipersoalkan urusan nyan. Ya kan? Jadi kemudian, sedangkan watée dicok keubijakan oleh PJ peue mantong, baik Jawa, baik Aceh, baik Barangkasoe, nyan berdasarkan musyawarah ilée. Karena nyan Indonesia, bék munafék tu. Nyan Indonesia. Jadi, nyang regulasi undang-undang nyang memutuskan jeuet han jeuet nyan keu DPRA atau DPRK. Karena awaknyan dimusyawarah kheun, pembahasan kheun. Pembahasan peue nyang akan dibangun nyan dibahas ilée lam DPRA atau DPRK dan dilakée dukungan si Malik Mafia, si Muzakir Manaf dan tokoh-tokoh laén. Nyan ilakée. Baru tanoh nyan dihargai padub. Na ureuëng po ibloe. Jadi nyoe kana persetujuan awaknyan. Bék dijak kambing hitam geutanyoe, ban hana tajak masalah ngon lôn. Sedangkan geutanyoe program revolusi kembali bak perjuangan. Nyan program geutanyoe. Nyan ka saboh ilée. Nyan arti jih beuneupham di ureuëng droeneuh, nyan hana mungken geutanyoe ék tarobah keubijakan nyang ka ipeugöt nyan. Karena geutanyoe ka NKRI, geutanyoe ka meunyeurah, beudé ka takoh-koh. Pane na keukuatan lom, teuntra ka hana lé. Pane na hai jeuet barangkapeue, jeuet barangkapeue lah. Beutôi Teungku Adi Sanjaya. Adi Sanjaya, luar biasa. Nyoe nyang teujadi syedara lôn. Nyan ka saboh lé urusan. Kemudian, nyoe peureulée lôn jelaskan lom. Nyoe nyang teujadi aksi di Banda Aceh, aneuk-aneuk mahasiswa. Kru seumangat aneuk-aneuk lôn. Seumangat jeuet. Tapi geutanyoe beucerdas, beumampu taseumike. Bék sampai aneuk-aneuk lôn nyang na peundidikan, bék sampai dipeungeut ureuëng droeneuh. Seumangat lôn jempol. Nyoe seumusti beuna seumangat nyan. Tapi geutanyoe beutapahami bahwa keubijakan PJ nyang ka meusambong ngon Ahmad Marzuki, nyan adalah ka lheueh keusepakatan dari DPRA. Malah DPRA ka diucap seulamat. Kon ditulak ai, diucapkan seulamat. Beudôh geutanyoe masyarakat atau mahasiswa jak peugöt aksi. Nyoe kon saban ureuëng ka lheueh pesta, ka lheueh kenduri, ka lheueh itreun linto, ka lheueh itreun dara barô, tinggai arah pingan di tenda ka hana lé. Ka keubasah lam ujeuen. Nyang gob meukawen ka lheueh. Ka tinggai éh-éh keudroe. Nyoe nyang lôn maksud, nyoe hak tarubah keubijakan nyan. Karena yang memutuskan jeuet tersambung kembali Ahmad Marzuki jeuet keu PJ gubernur, nyoe deungoe beugöt nyoe. Na kheueh DPRA si Pun Yahya. Pun Yahya nyan dari partai PA. Jadi, dimain sandiwara. Sedangkan lam aturan, lôn hana muphom cit aturan nyan, biasalah. Nyoe menurut informasi. Dalam aturan undang-undang Mendagri atau pemerintah peue lah nyan, ya kan, menyatakan apabila PJ 1 tahun sudah masa lewat, maka oleh DPRA diminta untuk mengevaluasi apakah dipertahankan atau diusung yang lain. Maka apabila diusung yang lain, mesti ada tiga orang kheun jih. Lhèe droe, hai Teungku. Lhèe droe. Lhèe droe na boleh diusung. Nyan adalah memenuhi aturan. Si DPRA diusung aneuk buah Ahmad Marzuki, sekda, sidroe sagai. Ka bertentangan dengan aturan. Ka hana memenuhi syarat. Peue maksud? Sedangkan bansa Aceh lhèe droe nyoe leubeh. Bak Mendagri na ureueng, ya kan? Bak pat mantong dum na ureueng. Safrizal na lah padub-padub droe watèe nyan. Iskandar na lom le ureueng Aceh lôn kalon nyan bak pemerintahan Indonesia nyan. Le ureueng Aceh. Pakon kemudian han diusung nyang laén lhèe droe? Nyoe lôn bi saboh penjelasan. Nyan makna jih, nyan sandiwara peunoh kheun. Sandiwara bungong jeumpa nyang di Bireuen, Sinar Jeumpa. Nyoe sandiwara nyoe. Jadi rakyat mahasiswa beucerdas. Kon lôn hana setuju, bèk salah tu. Nyang setuju adalah ureueng nyang beudôh keukuatan rakyat meudum mahasiswa, teuntra agam, teuntra inong, teungku dayah, santri dalam revolusi. Taganyang mandum. Nyan baru sesuai. Jadi bèk na korbankan droeneuh, lagèe groh peue kheun, ikheun asèe groh kapai kheun. Sakét tu. Jadi, tanyoe paham regulasi jih, paham. Arti jih, nyang bi keubijakan kong kali kong nyan keuh indikasi jih DPRA. DPRA. Berarti nyang meusahkan melanjutkan Ahmad Marzuki jeuet keu PJ, jangan disalahkan orang lain. Nyan ka kupeugah basa Melayu. Jangan salahkan orang lain dong. Bèk peusalah gob hai. Nyang meunyoe tapeuteugah. Nyan kheun kong kali kong kheun. Cina saboh geudong. Arti jih DPRA si Pun Yahya bersama kroni-kroninya nyan ka jeuet dilanjutkan Ahmad Marzuki. Jadi bèk kemudian watèe ka meunan, ka bèk tulak PJ ureueng luwa, tulak nyan walaupun luwa dalam, teutap nyan sambong jaroe Indonesia, teutap peujabat Indonesia. Kiban kreueh Malik peue kheun Dokto Jenny jeuet keu gubernur nyang definitif 5 thon dimat. Kiban kreueh. Si Muzakir Manaf kiban kreueh nyang panglima pramuka, kiban kreueh. Pakon kemudian jih han diatô korban-korban konflik, baik nyang rumoh geudong, simpang KKA, Arakundo, kubu-kubu teuntara-teuntara para syuhada nyang hana mupat. Pakon na rasa walaupun ka dimenyerah, na rasa meuruh-ruh lam até? Pakon han diselesaikan selama 5 thon? Bèk sampai gob laén nyang selesaikan. Nyoe nyang lôn maksud, maka beurani gob laén karena na pengkhianat nyang peukong gob laén. Nyoe beuneupham, syedara-syedara lôn. Jadi, bèk sampai geutanyoe sabe dipeubangai. Maka uroe nyoe solusi jih revolusi. Wahai aneuk mahasiswa, nyang kana keukuatan-keukuatan nyan peusaboh droe lam Dewan Revolusi. Sigoe ganyang. Nyan meuhan payah po mandum. Nyan mandum gugur. Apabila keukuatan rakyat bangkit, mandum gugur. Undang-undang hana sah. Apabila kebangkitan secara rakyat troh pada target revolusi. Kon 1000 droe, 100.000, 50.000 paling ubit. Nyan goyang mandum. Nyoe nyang peureulèe geumeu'enkan, bèk dijak peupeucah. Memang nyoe sebahagian aneuk-aneuk lôn nyang aneuk mahasiswa tulus. Dan nyang na majak mantong aneuk miet. Walaupun carông-carông cara berpikir gohlom kheun super kritis gohlom. Apalagi na ureuëng nyang mainkan. Maka lôn kheun bak aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa, nyoe keumbali keudeh bak revolusi. Nyan sigoe tagrak aju. Ha, nyan na momen jeuet tajadikan momen. Hana meudaleh. Cuman bék sampai jak sidroe-droe, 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 keulompok-keulompok. Nyan lagée geukheun awak nyoe, lagée asée groh kapai po. Nyang meunan lah kira-kira. Jadi, syedara-syedara lôn, bansa lôn, nyang ka dua boh persoalan beuék neupahami. Arti jih, pakon kemudian si Malik Muzakir Manaf hana ditantang ketika memang awaknyan han diinginkan lagée nyan. Abu Radak, anu si Radak, si Jab Kamal, segala macam tu, pakon han ditantang awaknyan. Nyan kon barô siuroe, ka meuthon proses nyan, pembahasan nyan. Bak bloe, nyan mandum geutahui. Bak itot lé phon, nyan mandum permainan teungku, itot phon lé. Kiban na reaksi, kan? Ternyata hana. Cuma meunyoe reaksi rakyat, padub-padub ipoh lé rakyat, habéh lom tu. Jadi, nyoe keuh nyang lôn sampaikan, pakon lôn ulang, padahai nyang ka lewat, kan? Tapi mantong membahas nyan. Apalagi inoe hangat menolak PJ Ahmad Marzuki. Nyan awak gob. Ma meunyo awak droe duek peue nyang ka hebat that. Kon saban memang RI mandum. Malah leubeh bahaya awak droe duek lawét nyoe. Ya kan? Geutanyoe hanjeuet lé takheun sapeue. Meunan cit, awaknyan saban cit, meusti tapeugah leubeh-leubeh kureueng lah memang Cina saboh geudong. Ha? Nyoe meusti hana perbedaan. Memang meunyo awak droe duek paléng dipeukaya ureuëng-ureuëng keuluwarga droe, padub droe. Nyang meurajalela bak pendopo kan, nyang keu padub droe. Man nyan tujuan perjuangan. Nyan tujuan keureubeuen bansa teuh meuploh ribée. Nyan tok tujuan. Oh, bék. Kon nyan teungku. Nyan hana tem. I ureuëng-ureuëng droe nyang tem, tem aju. I kamoe hana tem. Maka gerakan revolusi. Nyoe konsep revolusi nyang ka lheueh lôn sampaikan. Peugöt kampanye revolusi, 3 thon ka lôn peugöt kampanye revolusi. Ha? 3 thon ka lôn peugöt kampanye revolusi. Alhamdulillah, mandum bansa Aceh ka meugok-gok. Cuman cara menyambut meugok-gok nyoe hana bersatu. Peugöt lé keulompok nyoe bacut, peugöt lé keulompok jih bacut. Nyoe, semoga beugoyang lom keuputusan rakyat dalam revolusi. Nyoe nyang tasayangkan. Pakon han geumeusapat laju lam Dewan Revolusi nyang ka tabi saboh skema, saboh konsep. Di sinan na Dewan Revolusi, jeuet tamong aneuk mahasiswa. Pakon han tamong? Cok lé awaknyan. Bék roh lôn pamaji. Ma peue alasan bék roh lôn? Kan cok lom di aneuk, apa kheun, santri-santri, teungku-teungku dayah. Lheueh nyan mandum teuntra-teuntra, KPA, KPA, tamong lam dewan. Pakon hana cok? Cok inan ju. Kon hana meucéh na lôn inan. Atau na lôn ke inan, alhamdulillah sama-sama ayo. Pakon hanjeuet? Teuntée hai tem seubahagian awaknyan teungoh memang mangat-mangat deungon jak mita péng 100 ribée, mita péng 200 ribée. Ya awaknyan mita péng 200 juta. Na ureuëng asai ka glah kopi, nyan ban keujah, nyan ban nyang kondisi Aceh nyang sangat menyakitkan, syedara-syedara. Asai ka na péng jeuet glah kopi, jeuet bloe breueh rumoh ka jeuet. Goyang lé peunggerakan. Nyoe hanjeuet tapeusalah. Nyoe hanjeuet tapeusalah. Lôn hantom lôn meusalah. Sayang cuma lôn kheun. Pakon sampai lagée nyoe bansa lôn. Padahai terkenal bansa nyoe kon bansa lamiet. Bansa nyoe bansa hebat terkenal. Pakon uroe nyoe hana geutuoh lé seumiké? Karena pengkhianat merajalela. Karena pengkhianat uroe nyoe nyang meueuforia. Karena pengkhianat uroe nyoe nyang menghancurkan kesatuan dan persatuan, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham. Maka oleh sebab nyan, sabe-sabe lôn peugah, beudôh dalam Dewan Revolusi taganyang mandum. Nyan baru beutôi. Jadi bék dua droe, 10 droe, ka lé, asai ka lheueh peugah-peugah haba ka jeuet. Singoh ka peugah haba ngon laén lom. Mangkon tapeugah hana mangat tu. Nyoe bék teujadi, syedara. Bék jeuet geutanyoe dititip keupeuntengan gob. Nyan sabe lôn peugah. Bék jeuet geutanyoe, oh, tacok péng hana meunyoe, asai bék ititip keupeuntengan gob. Maka revolusi nyang beraturan, nyang berkonsep, hanjeuet itamong gob, hanjeuet keupeuntengan gob. Karena geutanyoe na mandum sinan. Na ulama, na teungku, na pesantri, na mahasiswa, na teuntra agam, na teuntra inong, na KPA, na mandum elemen, luwa dan dalam. Hanjeuet pakai lé keupeuntengan gob. Karena geutanyoe ramé nan. Nyoe keuh uroe nyoe lagée rumoh wéh lam kawan, nah. Ha, wéh lam kawan. Ha, teuk mita ruoh-ruoh laén. Nyang mita naleueng-naleueng nyang panyang. Meunan lé ibarat jih. Lakée meu'ah. Nyoe nyang tasayangkan. Maka oleh sebab nyan lôn hana lôn pre-pre. Lôn dampingi ureuëng droe. Hana pre-pre lôn peugöt siaran nyoe, karena ureuëng droe bék sampai goyang. Maka uroe nyoe, ateueh nama Desera, nyoe keuh Duta Sentral Revolusi Rakyat, nyoe keuh konsep revolusi meugantoe pada nyang pernah dipeugöt lé Sira. Karena Sira uroe nyoe ka saban, ka lagée PA ka jeuet peungkhianat meudui-nan. Ka saban. Hanjeuet lé tapakai nama laén. Desera nyoe Duta Sentral mewakili droe. Tapi bukan, duta nyoe mewakili droe sebagai tanggung jawab darah, tanggung jawab seurah, tanggung jawab terhadap perjuangan. Nyoe keuh droe. Maka tajadikan Dewan Revolusi. Sinan mandum ureuëng droe. Tamong keunan. Bék lé peugöt lé rapat bacut, peugöt keunoe rapat bacut, peugöt lé rapat bacut ideh. Pakon han saban-saban inan? Ha? Takoordinasi saban-saban nyoe. Göt dik gam, pajan tagrak referendum apa? Nya, ka bak ujong ka hana göt bahasa. Apa? Peue nyoe memang bahasa Aceh apa beutôi? Mungkin gobnyan, istilah jih, leubeh tuha ayah gobnyan. Beutôi. Göt, neuk dik gam, nyang keu teungoh tapeugah konsep referendum. Konsep Dewan Revolusi tapeugöt Dewan Revolusi. Ban ka lahé Dewan Revolusi tapeugöt, kheun, peue kheun piagam revolusi. Nyan ka jeuet keu legitim, nyan hana jeuet lé ureuëng goyang. Hana jeuet lé cok keupeuntengan ureuëng laén, nyan keupeuntengan rakyat. Isinan na poin-poin, jadi jelas. Peue nyang tatuntut jelas. Ha, jadi nyoe keuh nyang lôn sampaikan sabe-sabe syedara lôn, göt dik gam nyang lagée nyang jeuet lôn jaweueb, dan kru seumangat nyang laén nyang ka lewat-lewat, Munazir Bairani sabe-sabe aktif, Husnini, Faisal, Alu Basoka, sira menonton, Daniel Daniel, Faisal, Pablo Escobar, dan laén-laén mandum jamak, Nyak Syah di Badik, Abdul Aziz Ru, dan mandum ureuëng-ureuëng droeneuh, Dik Gam, Abu Lamria. Jadi nyan keuh nyang peureulée lôn kawai ureuëng droeneuh bék sampai dimainkan lom sandera di ateueh sandera. Jijak sagoe ka meusandera bék sampai nyan teujadi. Maka meunyoe peureulée neupeugah ateueh nama revolusi, peugah yue revolusi. Meunyoe peugah pakat muprang lom, peugah muprang lom. Peugah meunan jih, beuna pilehan jih. Karena meunyoe prang ka lheueh takalon, 30 ribée keureubeuen bansa, lheueh nyan pasukan ka seb, tapi bak ujong meunyeurah. Kiban keureubeuen bansa. 30 ribée, lheueh nyan taéh lam gie, 30 thon éh lam gie. Hanjeuet tinggai, hanjeuet lé meusaho ureuëng inong. Ha, na ureuëng inong kadang tatinggai. Peuh sosok dih. Tabuka keaiban nyan. Aib nah. Ha, jadi hanjeuet tabuka. Jadi 30 thon tatinggai nanggroe, watée tawoe keunoe ureuëng inong keu kadang hana lé. Ha, maka nyoe miris. Yang diperkosa, yang ini, yang itu, nyan akibat konflik. Tapi siap. Ureuëng-ureuëng nyang Aceh nyan ban dizalimi, nyan ban dihina, siap demi perjuangan nyang cita-cita merdeka. Na nyang ka syahid nyan. Tapi mangat-mangat awaknyan dijak cok pahlawan Indonesia. Nyoe nyang teujadi di Suralu. Jadi maka lé sebab nyan, nyoe peureulée tageurak lom beuna pilehan. Meunyoe ngon seunjata, nyan payah éh lom lam gie, payah plueng-plueng. Berarti nyan raya that risiko lom. Bék mo tu. Jeuet lom hana pantang. Bék enteuk watée ka hék-hék bak muprang hana lé aneuk beudé mo. Nyan ka korban, ka peulanggaran HAM. Bék kheun-kheun peulanggaran HAM. Karena lam prang nyan na risiko. Hana istilah peulanggaran HAM. Nyawöng gantoe nyawöng. Nyawöng bayeue nyawöng. Darah bayeue darah. Hana istilah peulanggaran HAM. Bék jak main-mainkan lom kalimat peulanggaran HAM ini. Hai nyan memang ka risiko prang. Ha? Yang menyakitkan pakon lheueh teujadi penyiksaan bansa tu awaknyan menyerah. Awaknyan jak cok jabatan inan. Ibi jabatan oleh RI. Nyoe nyang persoalan. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Nyoe meuulang-ulang lôn peugah. Ha? Kon berarti geutanyoe hana weueh keu bansa, weueh lah. Kiban hana weueh. Tapi uroe nyoe darah bansa jak cok jabatan, darah bansa jak peukaya droe. Darah bansa uroe nyoe, nyoe nyang jeuet keu persoalan uroe nyoe jak jieb lé awaknyan. Nyoe persoalan. Meunyoe taselesaikan peulanggaran HAM, hana mungken meugadée-gadée. Karena itu kata menyerah. I gob nanggroe na Timur-Timur, han ék diselesaikan peulanggaran HAM. Karena memang nyan kasus terberat untuk penyelesaian. Nyan dunia nyang berat kasus nyan. Nyan si Munir nyang kon masalah prang susah diselesaikan di Indonesia. Nyan di Indonesia. Sama-sama droe nyan. Jadi nyoe bék sampai lheueh tajak menyerah, lheueh nyan talu prang, talu prang, lheueh nyan tajak meugadée-gadée. Toh wang pengoperasi kamoe, kamoe peumaté bansa mandum. Na sakét. Nyoe taterjemahkan. Eh, kamoe ka lheueh meupék lanya bansa mandum. Eh, kamoe bansa ka lheueh karhom lam lauteun. Toh péng kamoe. Na sakét. Sakét that teungku. Maka lôn peugah, nyawöng balah nyawöng. Darah balah darah. Nyan baru beutôi. Meunyoe han ék lé tapike, bék lé tamuprang. Beudôh lam keukuatan revolusi hana peureulée muprang. Hana peureulée lé keureubeuen bansa. Tinggalkan bentuk-bentuk kebencian, permusuhan. Hana teujadi lé konflik. Beudôh lewat keukuatan rakyat dilindungi oleh undang-undang. Pakon hana tem? Nyang hana payah tinggai awak inong, nyang hana potensi awak-awak inong diperkosa igoe. Pakon hana tem? Nyoe persoalan syedara lôn. Nyoe harôh neupaham. Meunan cit ureuëng luwa nanggroe. Ya, saya ka teuingat ureuëng nanggroe, kali meuteung-teung lam ulée. Meuteung-teung lam ulée. Lagée deuh kalon. Peue keudroe nyan? Ha? Peue na aksi? Peue na ipeugét? Bék sampai rakyat beudôh lom, awaknyan di alah. Maka, roh teubiet su hana göt lom manusia cit. Roh teubiet su hana göt. Nyoe dub ka 18 thon, dikalon uroe nyoe. Awaknyan dimeuseunang-seunang keudroe luwa nanggroe. Ha, peue nyang ka ipeugét program? Ka vakum mandum. Ka meunonton mantong, peugah-peugah droe pang peutinggi rayeuk-rayeuk that dum. Mandum vakum. Nyoe harôh neupaham. U mandum vakum uroe nyoe. Di luwa nanggroe. Ha? Hana bahan, hana itu peugah. Jadi nyoe keuh dasar nyoe syedara lôn. Beudôh bansa lôn uroe nyoe. Droe teuseulamat bansa. Hana preh lé ureuëng luwa nanggroe. Hana peue preh. Hana peue preh sampai timoh peue keulungkée lé mi, hana ka troh. Sak lagée geutanyoe preh hara boh hara nyoe. Na hana jeuet han jeuet, mangat han mangat, cok sikap keudroe teuh oleh bansa lôn uroe nyoe lewat Dewan Revolusi, lewat revolusi. Tang maté sigoe teuh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara lôn. Teuntée hana rayeuk keureubeuen lagée masa prang. Ha? Nyoe lôn han ék lôn theun lé. Kadang lôn theun lé dua uroe hana lôn kheun sapeue kat awaknyan, tapi hana surohan sapeue. Nyang na keuneuk peugét cara-cara untuk kiban cara beupeucah keukuatan revolusi nyoe. Nyoe nyang na mainkan awaknyan. Peue peugét? Ha, nyoe ka rayeuk teubiet basa Aceh nyoe. Nyoe ka rayeuk teubiet basa Aceh. Ha? Jadi uroe nyoe awaknyan seungab mandum nyang di luwa nanggroe. Ijak ateueh darah syuhada nyan, saban lagée pengkhianat nyan. Ha? Ketika hana ipike terhadap perjuangan. Nyoe lôn hana kuat teubiet kaôi. Ha? Kon kuat peubeutôi ata salah. Salah, u maté ma aku kulawan, han kupeutôi. Nyoe neupaham syedara-syedara lôn uroe nyoe. Jadi neukalon keudroe, neulhôh keudroe di luwa nanggroe. Peue peugét? Malah tapeugét Dewan Revolusi, keuneuk jak peukacok ié lé awaknyan lom. Kon didukung mati-matian laju lam Dewan Revolusi. Ha, dikirém ureuëng. Saban-saban tapeulaku, saban-saban tadong ikeue, saban-saban tadong jok. Pakon hai tip. Sedangkan nyan hana rayeuk risiko. Bék peugah prang-prang tan sapeue tan. Ha? Preh, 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 preh. Preh singoh meurdehka, preh singoh. Nyoe kon jameun peugah haba peusom-peusom dong. Meunan crah, meunan beukah. Meunyoe na peugah na, meunyoe hana peugah hana. Meunyoe mampu peugah mampu, hana mampu peugah hana mampu. Jeuet tapike sama-sama. Bék jak peuduek droe manyang-manyang lagoena, buet sapeue tan. Nyoe dub ka 18 thon ka, peue lom. Saban lagée pengkhianat, leubeh-leubeh cara yang berbeda. Pengkhianat dinikmati dengan péng daripada MoU Helsinki. Ha? Pengkhianat dicok jabatan, dipeuduek burung garuda jeulaih-jeulaih. Ha? Dan dipeukaya droe ateueh péng MoU Helsinki. Jeulaih-jeulaih. Lian dikoh beudé jeulaih-jeulaih, dibubarkan jeulaih-jeulaih. Ha? Nyan mandum adalah pengkhianat nyang ka jicok jabatan pada Indonesia. Nyan keuh kheun pahlawan Indonesia. Sedangkan pengkhianat, ijak ngon péng, ijak ngon darah syuhada. Troh awaknyan keudeh na suaka politik, mandum ngon darah syuhada. Uroe nyoe dipeukaya-peukaya droe di luwa nanggroe. Dipeugét rumoh ubé-ubé raya inoe di Aceh. Nyan mandum sita, saban. Posisi mandum sita. Nyoe kheun revolusi. Nyoe kon moyang-moyang. Ha? Awaknyan dimeuseunang-seunang keudroe. Meunyoe kon awaknyan ka na ijak kon ngon darah syuhada, hana peureulée takheun. Kan awaknyan ijak ngon darah syuhada, awaknyan di, roh teubiet basa Aceh. Tapi lôn theun nyan, bék teubiet basa nyan. Ha? Pakon awaknyan uroe nyoe jak seulimut droe ngon seulimut teubai, lheueh nyan jak peuduek droe jabatan, tapi hana peubuet sapeue. Nyoe ban teujadi keu Aceh. Arti jih, pengkhianat bahaya. Bahaya that pengkhianat, leubeh bahaya daripada penjajah. Ha? Kemudian pengkhianat nyoe leubeh bahaya lom. Leubeh bahaya lom ureuëng-ureuëng nyang na di luwa nanggroe, nyang ureuëng nyoe peugét droe ubé-ubé raya, tapi hana peubuet sapeue. Ha? Na teupeh dalam peugah haba. Beuteupeh keudeh. Hana kuat peureumeun lôn. Karena nyoe real nyang lôn peugah haba nyoe. Ureuëng droe jeuet bék teupeh-teupeh keunoe, bék teupeh keudeh. Abat na kadang na heuet-heuet peue laén. Ilôn hana peureulée. Lôn tem 1000 goe deuk lôn. Daripada lôn kuat biarkan pengkhianat-pengkhianat dan para ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe membiarkan keadaan Aceh. Nyoe neupaham syedara-syedara lôn. Jadi nyoe kan ka habéh lé saba lôn. Nyoe tapreh lé. Nyoe ka na isu jak peugét nyoe, jak peugét jéh, peugét nyoe. Semoga beupeucah. Ha? Nyang pakat po nyoe, nyang pakat po jéh. Eunteuk buyar lé. Ujong-ujong bèk ikot revolusi. Peugöt keudroe maséng-maséng. Pajan ék tagerak? Sapeue han ék tagerak? Karena hana disambot oleh ureueng luwa nanggroe dan hana dipeurintah keu dalam nanggroe untuk bersatu. Nyoe harôh neupaham, syedara lôn. Nyoe harôh neupaham. Nyoe akibat uroe nyoe. Peue nyang teujadi? Ilôn mandum hana pantang. Neumuprang, neuprang lom. Meunyoe memang punya kemampuan. Tapi neuingat, peue nyang ka teujadi? Hah? Peue nyang 30.000 keureubeuen bansa. Kiban disiksa bansa teuh. Mangat-mangat jak meunyeurah ureueng. Jak koh beudé bansa Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe awaknyan peuduek burung garuda, talak bibira sapo. Icok péng, jak lakèe, jak peubloe lom darah syuhada. Nyang ka syahid dipeubloe lom lé awaknyan. Na kureueng aja, na bajeuengan awaknyan. Na manök bajeueng buet awaknyan. Jadi tapeugah bèk kheun-kheun keu awaknyan. Oh, ilôn lôn tem, sidroe aku kheun, hana kheun bèk ureueng droe. Jadi beujeulaih konsep watèe tapeubuet, syedara lôn. Hah? Nyoe lôn peugah. Maka oleh sebab nyoe uroe nyoe, nyoe beujom awaknyan lé sigoe, baru mungkin sadar. Meunyoe ka jom awaknyan, baru sadar. Meunyoe ka tasita harta awaknyan, baru awaknyan teumakot. Ha? Mandum harta bak-bak aneuk cok mandum. Nyoe akan tapeubuet untuk piagam revolusi. Lam piagam revolusi akan teubiet poin-poin. Ha? Hana lôn baca ilèe, hana lôn baca. Nyoe ka lôn peuet poin-poin mandum, hana lôn baca ilèe. Watèe troh bak musyawarah mandum akan tasempurnakan bak piagam revolusi. Dua boh piagam nyang ka tapeugah. Piagam revolusi, piagam kemerdekaan. Nyoe adalah ka jeuet keu representasi, representasi. Jadi kemudian nyang kana legitimik, kana kekuatan hukum. Karena hukum nyoe berlaku bak rakyat. Hana rakyat, hukum-hukum hana jadi. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Bèk neuduek keudroe di luwa nanggroe. Hah? Hana lé program sapeue, meunan cit ASF sekalipun, hana sapeue-sapeue na lé ka. Hah? Beuneupaham ureueng droe nyoe. ASF pun ureueng ka hana meuhot tajo lé ka. Hah? Nyoe harôh lôn peutrang bak ureueng droe. Hana meuhot tajo ka. Hah? Nyoe lôn peugah. Nyan nyang taandalkan, nyan hana meuhot tajo lé kanoe. Hah? Jadi lôn beurangkasoe jeuet hana kuat teubèe kaôi lôn. Hah? Hana kuat teubèe kaôi nyoe. Karena teungoh tapeugöt konsep revolusi nyang geutanyoe berakar kepada non-violent, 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 tapi tapeugah. Pakon kemudian geser droe keunoe, geser droe keudeh. Hah? Nyoe nyang peureulèe lôn peutrang bak ureueng droe syedara-syedara lôn mandum bansa lôn meusigom donya. Maka oleh sebab nyan, lôn harap bak ureueng droe, sidroe jeuet sambot di luwa nanggroe. Karena hana peureulèe le-le that ureueng sambot di luwa nanggroe. Nyang penting revolusi nyoe berjalan. Keupeue awaknyan jak peuduek-peuduek droe bibiré peue? Jak peuduek droe pangkat-pangkat macam-macam. Meusidroe hana tapeureulèe lé awaknyan. Ketika kana saboh dewan revolusi dan kana saboh piagam revolusi dan kana piagam kemerdekaan. Mandum hana peureulèe awaknyan. Isinan mandum jeuet tasusun keudroe teuh. Maka sidroe mantong di luwa nanggroe jeuet. Ha? Person jeuet sambot geurakan nyoe. Karena uroe nyoe nyang peureulèe adalah suara rakyat. Nyang peureulèe kekuatan rakyat. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, asai lôn peusan sabe, ateueh revolusi nyoe hana melakukan kekerasan. Lam revolusi nyoe hana menciptakan permusuhan. Hana lam revolusi nyoe hana menciptakan kebencian deungon soe mantong. Nyoe tinggalkan kebencian, tinggalkan permusuhan, tinggalkan bentuk-bentuk kekerasan bersenjata. Nyoe keuh dalam revolusi. Nyoe lôn tanggung jaweueb, lôn pasang badan. Ha, sampai beutroh bak dewan revolusi. Watèe ka musyawarah dewan revolusi, neucok keu ureueng droe jeuet hana meudaleh. Hana persoalan bagi lôn. Bèk teumakot keunoe, bèk teumakot keudeh. Nyoe harôh lôn paham ureueng droe, syedara-syedara lôn. Nyoe ka emosi kulom. Ka dipanyoe kana isu peugöt nyoe peugöt jéh, si meunoe meudeh, sayang nyang ikhlas-ikhlas. Nyang teungoh taba lé teungoh lam dewan revolusi, ka ho laén lé lom. Ka ho laén lom, peucah lé lom. Nyoe nyang tasayangkan syedara-syedara lôn. Nyoe nyang lôn peugah. Kon masalah lôn. Lôn neutinggai di uroe hana boleh. Tapi jalan revolusi nyang sangat penting, beujeulaih konsep jih. Bèk hana mupeue konsep. Ha? Watèe peugöt hana mupeue, tam duek-duek mantong, tam pakat-pakat. Peue tam pakat? Ka 50 thon ka tapeugah haba. Peue pakat lom, sinoe aja peugah. Peue tujuan? Peue revolusi? Peue prang? Peugah laju. Barô duek inan hana lé meucawo-cawo. Bahas laju. Meunyoe prang meunoe, revolusi meunoe. Lam video jeuet peugah haba, peue meudaleh. Akan meugah cit singoh bak saboh droe. Bèk teumakot nyoe teumakot. Nyang penting hana talakukan deungon pola-pola kekerasan. Kon meunan lôn peugah. Bèk dihue keunoe, dihue lé keudeh, ha, ék takalon lé ka. Ha, sengaja beugadôh isu revolusi. Sedangkan revolusi nyoe meugok-gok donya ka, meugok-gok jiwa bansa Aceh. U mandum rumoh bansa ka itamong misi revolusi nyoe. Pakon dijak ganggu meunoe, dijak ganggu meudeh lé awak nyoe? Pakon han dipeukuat laju bak dewan revolusi? Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan syedara lôn mandum, bansa lôn meusigoe. Kru seumangat, kru seumangat. Saleuem peumulia lôn keudroe. Hana libahan nyang lôn sampaikan. Kadang-kadang lôn teupaksa harôh peugah haba leubeh keu lom. Nyoe kareuna lôn nyoe dipo darah lôn watée lôn, watée lôn kalon kondisi uroe nyoe di lapangan, hana lé meuarah. Jak lé demo pajoh droe, jak lé peugöt rapat pajoh droe, jak lé. Habéh lé watée, meuteumé lé péng bacut, meuteumé lé jép kupi bacut, ka lé jép lagée nyan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Azim, ya Mu'azzim, ya Halim, ya Karim. Hai lé tapeurasa jih, kecuali tapeuho bak Allah. Ha? Peulindong bak Allah, ya Allah. Ha? Kun fayakun kata Engkau, ya Allah. Dan wa qul jaa tabaca. Nyang göt akan meuwoe keu göt, nyang brôk akan hanco sendiri. Nyoe mantong lôn yakinkan syedara lôn. Kru seumangat, Teungku Mahyudin. Göt, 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 Teungku Mahyudin. Dan kemudian, Muhammad Yatim. Jroh. Udeb merdeka, maté mulia ateueh tanoh pusaka. Nyan kheun Teungku peusanan paspor Aceh Malaya. Keubah payah tapeubeudôh seumangat keulai, bék lagée ureuëng ka gadôh harapan. Ha, beutôi. Jadi, nyang keu lagée nyan peubeudôh lam revolusi, kareuna bék na lé keukuatan-keukuatan, bék na lé aksi-aksi keukerasan. Kareuna jih keureubeuen bansa. Ulôn kadang-kadang meungamuk, Teungku. Nyoe ka lôn renungkan kiban teujadi, awaknyoe mangat-mangat, lheueh nyan dibela lôn sibagian. Nyoe nyang sangat hai tapeutheun sih. Ha? Göt, kru seumangat keu ureuëng droe mandum, walaupun hana paih sijeuem, nyoe tinggai 15 menit treuk. Jadi, nyang peureulée lôn sampaikan bunoe dua boh, bahwa peue mantong di Aceh nyoe ka NKRI 200%. Ha? NKRI 200%. Sigohlom dicok damé, RI 100%. Dalam prang, RI tinggai 30%. Nyoe harôh neupaham. Nyoe ban kheun buruknya MoU singki. Nyoe ban MoU nyoe adalah saboh fase the black, peue kheun black story kheun, peue kheun sejarah hitam. Sejarah hitam tu jadi. Nyoe keuh. Padahai dalam genggaman kemerdekaan. Tinggai dialog-dialog internasional ka selesai. Tapi mangat-mangat jak korbankan perjuangan beujeuet keu pahlawan RI. Nyoe lôn tanom bak jiwa raga geutanyoe mandum. Seumoga ureuëng droe muphom, bék jak pike lé partai. Ha, meunyoe peugah yue ngon boh nok droe. Hana guna nyang mandum. Ha, apalagi partai PA nyang teungoh tingak ku. Bék peugah partai darah syuhada, partai ini, partai itu, beutinggai sidroe itu nyan. Nyan nyang uroe nyoe nyang peugöt konspirasi nyan. Nyang jeulaih ketua DPRA nyan si Pun Yahya. Jeulaih nyang peugöt persetujuan PJ nyan kong kali kong, indikasi beuh. Bék tu ka jih lom indikasi. Nyan ka jeulaih nyan. Indikasi pakon sidroe diusungkan, pakon han lé. Peue hana ureuëng laén. Peue sekda tok nyang na nyang jeuet keu sebagai aturan. Menyukupi aturan. Nyoe nyang harôh neupeutamong lam seumiki bacut. Ha, jadi nyang ka lewat lom. Meunan keuh syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Laén ka lheueh lôn peugah sisabe, nyoe kheun teumasok mantong kampanye revolusi. Lheueh nyan jenjang jih tapeugöt dewan revolusi. Nyang ka lheueh lôn peugah jih, lheueh jenjang revolusi tapeugöt sertifikat revolusi. Lheueh nyan tasusun lom sertifikat, peue kheun persiapan kemerdekaan, baru tapeugöt aksi. Nyan keuh cara jih. Pakon hana jipeukuat laju lewat konsep nyoe. Pakon keunan. Soe nyang dong-dong ikut. Keumudian sabe lôn peugah, "Ilôn siap lôn ikot, Teungku. Lôn ikot ureuëng-ureuëng droeneuh umpama jih. Siap ilôn." Asai konsep nyang tajalankan nyoe beujeulaih. Beujeulaih konsep nyoe. Neucok di ureuëng droe, deungon jalankan ureuëng droe, lôn backup, lôn dukung sijih. Keutika bék na roh lôn, ma peue alasan si bék roh lôn? Kon hana seb alasan. Oh, na cit alasan. Jeuet. Neujak ureuëng droe, asai bék nak peugöt nyoe, nak peugöt jih, nyang hana lé hubungan. Jak bék jak tuntut-tuntut MoU lé. Ha? Bék jak peugah-peugah MoU nyan, nyan ata ka hana. Cuman nyan jeuet keu alasan. Ha? Tapi nyang di ateueh nyan adalah menentukan sikap. Hana meudalée. Ha, jadi bék poin nyan tok, dukung lé partai. Nyan kon revolusi. Ha, bék lé peugah lé nyang partai PA awak droe, piléh awak droe sigoe teuk, peue buah ipeugah. Ha? Maken awak droe, maken phak luyak. Maka uroe nyoe awak droe, uroe nyoe tapeuphak luyak, baru sadar. Ha, nyan bék na piléh-piléh lé sidroe. Nyan barô ka seutara lom. Hana lé seunjangan sosial kheun. Hana lé awaknyan lambông that, pakai jéh jak lé, ikat jéh ngon carôi keudroe, duek warong kopi, hei tayée bi kupi, bloe rukok jak woe. Bék meunan lé. Bah le ngon lom. Nyoe inoe seumaken gadôh ngon. Ha, watée ka nyan ka le ngon lom, ka na keukuatan. Maka nyoe tapeuphak luyak awaknyan lé sigoe. Nyan kampanye beuh, kampanye mandum. Phak luyak awaknyan lé sigoe. Mandum beuleumah taeu, apabila gohlom ék tageurak 2024 revolusi umpama jih tameudoa beu-ék. Tameudoa beu-ék. Meunyoe han ék tageurak cit umpama jih, tapi rekomendasi ék. Peue kheun bunoe, peue kheun, piagam revolusi deungon piagam nyoe ka jeuet keu acuan. Nyan ék tapeugah nyan. Mungken keukuatan rakyat lagée taharab nyang gohlom ék. Ka na dipeukacau. Yue peugah lé, rot noe pertemuan bacut, rot deh pertemuan, jak keunoe siat, jak lé bak kubu siat. Kiban cara nyang revolusi nyoe dipeugadôh cara. Nyoe nyang teujadi. Soe-soe, hana peucaya peugah soe-soe. Jadi inti jih, nyoe nyang lôn feeling lôn, nyoe nyang lôn kalon, ngon mata hati lôn kalon. Hana payah lôn kalon ngon mata ulée, ngon mata hati lôn kalon. Nyoe nyang teungoh dimainkan. Nyoe teungoh dimainkan syedara lôn. Lôn kadim, lôn kadim peue nyang teungoh dimain nyan. Soe nyang peugerak-peugerak, lôn kadim. Ho, ho, ho. Nyoe lôn kadim leumah. Insya Allah kon keuramat. Lôn baca, kadim nyan lôn baca. Kun kadim fayakun kadim. Kukadimkan sifat. Nyan ka kukadim nyan. Hana peue jak cuba-cuba. Sui bulée lôn, beuh. Sui bulée lôn. Meunyoe ka peugah, "Kun kadim fayakun kadim," kukadimkan sifat. Ha? Hana peue jak peugah-peugah bak lôn beurangkapeue jeuet. Nyoe kusampaikan bak ulôn lom. Ha? Nyoe hana lôn teruskan, beuh, hana lôn teruskan. Nyoe mandum leumah. Peue nyang teungoh dimainkan mandum leumah. Soe nyang peusan, soe nyang yue, mandum leumah. Ha? Jak mita ureuëng-ureuëng nyang toe deungon Teungku Syeki sidroe sapat, seumoga jeuet jak peuleumah foto nyoe ka sajan kamoe. Ha? Nyoe peugah, "Kun kadim fayakun kadim," kukadimkan sifat. Ha? Ya Allah, hanya pada Engkau kamoe mohon. Ha? Apabila nyan salah, lenyapkan, ya Allah. Apabila nyan durhaka terhadap perjuangan, lenyapkan mereka, ya Allah. Kun kadim fayakun kadim, kukadimkan. Ha? Nyoe niet lam até mandum. Seumoga awaknyan beureumpang dua. Saudara mandum. Jadi, bék dikira peue nyoe tabeugeurak lah. Ha? Nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droe tu. Kun kadim fayakun kadim, kukadimkan. Kadim, kadim. Akan reuloh, akan reuli awaknyan tu. Akan jiôh dari kejahatan-kejahatan nyang diniet geutanyoe, syedara lôn. Hana peue jak cuba-cuba, syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Jadi, lôn sampaikan bak uroe nyoe deungon kareuna Allah. Lôn peugah haba nyoe deungon kareuna Allah, lillahi ta'ala. Nyoe lôn sampaikan, nyoe nyang teungoh dimainkan ureuëng luwa dan dalam, keue dan likot, teungoh dipeuhanco gerakan revolusi uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham. Maka lôn hei aneuëk lôn mahasiswa, bék sampai teupeungaruh nyang ka sajan. Neuhei lôn teuntra-teuntra agam, teuntra inong nyang ka maham. Karena 20 ribée jeuet, 50 ribée jeuet ka seb, bah cok kawan nyan mandum. Akan menjadi saboh legitimasi, legitimik pada kekuatan sah secara undang-undang. Baik digerakkan karena na legitimik, na piagam nyoe. Hana peue khawatir Teungku meutuah. Bah cok kawan nyan jeuet. Ha, ureuëng 5 juta, bah cok 4 juta, padub, 4 juta 950 droe bah cok kawan nyan. Dah trép 50 juta dong jeuet. Apa, 50 ribée jeuet dong seb. Ha, nyan seb nyoe 50 ribée. 100 ribée paléng seb ka jeuet. Nyan neumita syedara lôn mandum untuk jeuet tagrak revolusi. Insya Allah akan meugogok. Nyoe lôn sampaikan bak uroe nyoe syedara lôn. Lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nyoe na phai laju, seumoga beureutoh nyan, nyan takadim neuniet bak ureuëng droeneuh, peue akan leumah, akan jeuet neubaca, lagée neubaca bak papan tuléh. Peue akan dipeubuet, peue akan dipeubuet, dari jiôh akan leumah bak ureuëng droeneuh. Hana peue khawatir, syedara lôn. Ha? Hana peue khawatir, nyan keukuasaan Allah. Nyoe adalah takadimkan deungon kadim Allah. Allah nyang lindungi nyoe, hana peue khawatir, syedara lôn. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Karena lôn bak saboh uroe, lôn mungken hana lé. Nyoe neubaca zikir-zikir nyoe, syedara lôn mandum. Seumoga beukeumbali bansa Aceh geubuka hidayah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lôn sampaikan bak ureuëng droe, syedara lôn. Karena nyoe lôn kalon potensi-potensi uroe nyoe akan dimainkan segala cara untuk direkayasa, dipeusandiwara. Seumoga rakyat phang-pho, rakyat hana jipike, hana lé teumé pike jak keunoe jak keudeh, akhé jih jipeusaboh duek keulongan nyoe, asai ka ibayeue kupi, bayeue transport ka jeuet. Nyoe nyang tasayangkan, syedara. Hana difokus bak saboh-saboh. Nyoe nyang tasayangkan. Maka uroe nyoe hentikan. Wahai syedara-syedara, teuntra-teuntra lôn nyang ikhlas-ikhlas, ha, keumbali bak revolusi nyoe. Lagée nyan mantong, Lagèe nyan mantong syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat, kru seumangat. Lagèe nyan sabe nyang jeuet lôn sampaikan, mari geutanyoe renungkan bahwa peue nyang teujadi uroe nyoe. Waduh, aneuk lôn kawoe. Aneuk lôn, ya, aneuk lôn kawoe, göt. Jadi, lagèe nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan. Mari geutanyoe baca, kirim doa Al-Fatihah, kirim Al-Fatihah kepada al-syahid, para syuhada, teuntara agam, teuntara inong nyang hana meupat kubu dan mandum nyang ka geutinggai geutanyoe, baik nyang masyarakat nyang dizalimi, nyang disakiti, nyang dibiadabkan nyan mandum. Semoga beu Allah tempatkan dalam syurga nyan menjadi al-syahid mandum bansa Aceh. Nyan tameudoa dan geutanyoe nyang mantong tinggai-tinggai beu Allah kadimkan sajan Allah. Beu Allah peusaboh geutanyoe sajan Allah. Semoga Allah beugeulindong geutanyoe, beugeupumudah geurakan tanyoe. Semoga nyoe keuh saboh geurakan nyang beutôi-beutôi geurakan rakyat, kon geurakan keupeuntengan gob, kon geurakan dibayeue lé gob. Nyoe keuh nyang peureulèe lôn sampaikan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Azim, ya Mu'azzim, ya Hayyum, ya Qayyum. Kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad, kaf ha ya ain sad. Fattaqatuhu, fattaqatuhu. Allah di atas, aku di bawah. Kun kadim, fayakun kadim, ya Allah. Hanya pada Engkau hamba menyerahkan. Semoga gerakan nyoe berjalan, ya Allah, bersukses, ya Allah. Ketika nyoe memang solusi untuk bangsa lôn, ya Allah. Dan saudara-saudara lôn, lôn manusia biasa. Lôn manusia biasa yang sewaktu-waktu bisa lôn tinggalkan dunia nyoe. Hana neusangka untuk bak saboh uroe. Maka ureuëng droeneuh nyang teruskan. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe. Lôn nyoe bekerja kon ateueh suruhan gob, ateueh peurintah gob, ateueh karena lillahi ta'ala. Ha? Maka bila bak saboh uroe, uroe nyoe lôn neukalon di ureuëng droeneuh mantong lagée biasa. Bak saboh uroe lôn hana lé, maka neuteruskan. Dan segala dosa nyang lôn peugot keu ureuëng droe nyang lôn hana sengaja, lôn lakée meu'ah. Asai nyang hana meurusan lôn ngon pengkhianat-pengkhianat nyan, hana meurusan lôn. Karena nyan keuh ureuëng nyang pembinasa bansa lôn nyoe, nyang meubuat bansa lôn krek-krok bansa donya. Nyoe keuh gara-gara awaknyan. Maka 12 jaroe di ateueh ulée, lôn mohon meu'ah bak ureuëng droe. Semoga gerakan nyoe hana lôn jeuet neuteruskan di ureuëng droe. Yang penting konsep yang lôn sampaikan jeuet neubaca 276 boh video ka lôn peugot. Nyoe mandum penjelasan tentang Aceh dan tentang solusi Aceh. Nyang ka lheueh lôn sampaikan mandum. Apabila lôn hana lé jeuet neuulang dan neuteruskan di ureuëng droe. Karena nyoe firasat. Nyoe firasat. Karena nyoe teungoh dimainkan ide di Aceh. Nyoe teungoh dipreh-preh, teungoh dipreh-preh. Ya, bandum lôn akan lôn cok risiko demi ureuëng droe mandum. Jadi lagée nyan, dan meunan cit ureuëng droe. Ureuëng droe nyang neukheun keu lôn barangkapeue, neuhina, neucaci, macam-macam neukheun. Neufitnah deungon segala macam. Sementara lôn yakin peue nyang neufitnah nyang lôn teupeue-teupeue nyan mandum meubalek hana. Tapi nyan dosa paleng rayeuk, tapi secara pribadi lôn sabe-sabe. Sabe-sabe keu bansa lôn lôn peumeu'ah. Karena dosa droeneuh hana sebanding deungon dosa seperti si Malik, seperti Muzakir Manaf, seperti si Radak mandum hana sebanding. Karena nyan keuh nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyan keuh awaknyan nyang peugot prang panyang, kemudian kurban bansa meuploh ribée, kemudian awaknyan jak menyerah. Kemudian awaknyan jak cok jabatan. Kemudian awaknyan jeuet keu pahlawan Indonesia. Nyoe nyang paleng rayeuk dosa jih. Maka dosa ureuëng droe beurangkapeue jeuet hana seubanding. Maka lôn peumeu'ah. Lôn akhiri lagée nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.